Ua manuia le sailiga togafiti a le Afioga i le Palemia, Laaulialemalietoa Leuatea Polataivao Fosi, pei ona masii atu ai i Niu Sila. O le Afioga i le Sui Palemia, Toelupe Poumulinuku na ia faalauaitele i le Aso Faraile nei i le feiloaiga ma le au faasalalau. O le aso 19 o le masina nei o Oketopa e taliu mai ai i fanua lana Afioga i le Palemia. E ui ina sa i ai le faamoemoe mo le toe foi mai i se taimi i luma mai, peitai, ua usitaia le fautuaga a le fomai ma taoto ai nei mo le toe taliu mai i fanua i le aso 19. Ma ua faamautinoa mai ai foi o le a le auai i le Palemene o le vaiaso fou talu fautuaga faafomai ma taoto lelei ai pea faagasologa o galuega faatino a le Malo fou mai tapenaga na faia i le taimi o le faatautoga o le Palemene lona 18 i le faalua ai o Sui Palemia mo taimi faapenei e pei ona tauavea ai e le Afioga a Mulipola Anarosa Alemoilio o le tofiga Palemia le tumau le Acting Prime Minister a o malaga uma ai le Palemia ma le Sui Palemia i atunuu mamao. O le lē auai o le Palemia, le Susuga Laaulialemalietoa Polataivao le usuia ai o le fono a le Palemene le vaiaso fou. Saunoa le Sui Palemia, o vaega ma laasaga masani ai lava o le Tala o le Tupe Faasoasoa o le folasia atu i le Palemene ma toe faataatia atu i Komiti i totonu o le lua vaiaso ma toe foi ane ai i le Maota e faatalanoa. Ma o le a fetaui tonu lava ma le taimi e faatalanoa ai le Tala Faasoasoa o le Tupe, le toe taliu mai ai i fanua o le Afioga i le Palemia i le atunuu i le aso 19 o Oketopa. Ua toe taliu manuia mai le malaga lua vaiaso o le Afioga i le Sui Palemia Toelupe Poumulinuku Onesemo. Na malaga atu ai i New York e fai ma sui o le Malo o Samoa i le fono faaletausaga masani ai a taitai o Malo o le lalolagi e aofia ai ma Malo o le Taupulega ma le Pasefika. Peitai lana feiloaiga ma tusitala ma le au faasalalau i le Aso Faraile i le aso 3 o Oketopa na ia faaoo ma momoli faalauaitele mai ai alofaaga ma le agaga saga faafetaia o taitai o Malo o le Taupulega i o latou nuu i Samoa nei. O afioaga uma lava sa fili e faalauiloa atunuu o i totonu o le lio Malo a le Taupulega, aemaise nuu sa fai ma o latou afioaga. Saunoa taitasi ai lava i le agaga faafetai, talimalo lelei i le taimi o malaga mai ai o le tatou itulagi ma talimalo ai Samoa i le tausaga talu ai. Ae usi mai le faafofoga i le toe faamalamalama atili ai lea e le Afioga i le Sui Palemia, Toelupe Poumulinuku Onesemo, le tulaga tau tupe ma le tamaoaiga o Samoa o taoto ai le taimi nei ina ia maua ai se nofo filemu o lo tatou atunuu. O lenei tausaga faaletupe i le 23/24 ma le 24/25, siitia ai le tatou tamaoaiga e tusa ma le 9.4% i le 23/24 ma le 24/25, siitia le tamaoaiga i le 9.2%. O lona uiga, ua alu i luga le tamaoaiga o le tatou atunuu. Ia, aemaise foi o le tulaga sa i ai le tatou GDP, sa i le 2. le va o le 2.0 to 2.5. O le taimi lenei i le tatou GDP i le fono a le Kapeneta lea na uma atu nei i le aso Lua, ua 3.2 billion tatou GDP. O lona uiga, o lo o alu i luga le tatou tamaoaiga, o lo o tele le tamaoaiga o si o tatou atunuu. E pau lava o lenei e afua ai le state of emergency, ia, so o se tupe lava e faaaoga i galuega ma faatinoga a le Malo, e le mafai ona faaaoga seiavagana ua pasi e le Palemene. E le mafai ona faaaoga se tupe. E pei la ona silafia, e le i pasi, e le i avea le Tala Faatatau o le Tupe, talanoaina e le Palemene. O le tulaga lea o le a faatino i le Aso Gafua, ia ma agai atu ai. E le i pasia. A o lona uiga, a o lo o aumai aiaiga i totonu o le Tulafono, ia, i Vaega 95 o le Tulafono Faavae, o le Vaega 105, e mafai ai vaega, e mafai ai ona faatino le faaaoga tupe, ae le i avea i le Palemene. O lona uiga, o le Vaega 95, lea sa faaaoga mai ia ia le masina o Iulai, ia e oo mai e uma la ia Setema. O le Vaega 95, afai e oo mai amata le tausaga faaletupe ae le i pasia le Tala o le Tupe, e mafai ona toe faaaogaina le Tala o le Tupe tausaga talu ai, fuafuaga o le Tala o le Tupe tausaga talu ai i le kuata muamua, na o le kuata muamua, na o le 3 masina. Faaaoga ai le tusa e faaaoga ai le vaega lena 95 o le Tulafono. Na o le 3 lava masina. Ia lea la ua uma le 3 masina, lea ua uma ia ia Setema. Ia, o i ina loa la ua tatau ai ona faaaoga le 105. O le 105 la, ia, e faaaoga, e mafai la ona faaaoga pe a faapea e fai la le mea lea o le state of emergency. Pei o le uiga lena. O le mafuaaga, ona o lea e le i ave i le Palemene. O lea la e taumafai ai e ave i le Palemene i le vaiaso fou, table le tatou budget, ia, ona amata loa ona faagaoioi e le Palemene ina ia mafai ona pasi le tatou budget, ia ma amata lelei ai. Afioga i le Sui Palemia, Toelupe Poumulinuku Onesemo. Na maua lava e leoleo le tama lea o lo o sauaina mai i le tasi o lana fanau e pei ona molimauina i le ata na feleleai i luga o le Facebook i le faaiuga o le vaiaso lenei. O le solitulafono na tupu i le 3 i le 4 aso talu ai, peitai, na faatoa aliae mai loa tele ina ua avane faalauaitele i luga o fesootaiga televavave. Le faaoolima o le tama i lona alo, fasi faamoamoa toe uu ma togi i fafo. I se vaaiga na tiga ai fatu ma lagona o le toatele, na latou molimauina lea vilo a o le i aveesea ma luga o le Facebook. Ua tupu tonu lava lenei solitulafono i le vaiaso e tapenaga atu i faalapotopotoga e pei o le Toomaga mo e Puapuagatia e faamanatu le Mental Health Awareness Week. Na amata ai i le vaiaso lenei galuega ma polokalame faatino mo le silafia lautele o auala e togafiti ai fanau ua aafia mafaufau mai sauaga eseese. O le tala mai le Matagaluega o Leoleo, ua maua lea tama i le aoauli o le Aso Faraile 3 o Oketopa ma taofia ai i le latou vaavaaiga. O le amataga o le vaiaso nei, lea na toe faaolaola ai le task force po o le galuega fai faatasi a leoleo ma le toomaga mo e puapuagatia. O lo o Taitaifono ai le Afioga i le Komesina o Leoleo Auapaau Logoitino Filipo. O le tama ua taofia e leoleo e toafitu lana fanau e aofia ai ma lana tamaitiiti vaetama lea na ia faaoolima i ai. Ua faia i ai suesuega a leoleo ma tuliloaina e le pulega o le SVSG, le Samoa Victim Support Group. Faafetai lau faafofogaaga i le tautua faifaipea a le Samoa Entertainment TV mai Samoa i lenei foi itula mana atamua. Faafetai foi le Wendy's Design o lo o i Fugalei mo le ofu matagofie ae faasoefoia.